aphi nelitum ke ke nangkok ma alamthe ke lapuson henlo. Karbi Anglong arat atum sitame kedamtang apor CEM Tuliram Ronghang aphan aning chethe pensi alangliphan pahai tanglo. Non alangli KAAC along alangli CEM anghoi alangli ingni long tanglo. Sitame ilitum Karbi Anglong arat atum aning kachethe pen pini alangli akam nangpaklang abang ke kalidet. Ilitum inglong akhei atum aphan alangli nangrai thekthedetlo. Non kopisi alangli kaningje ma pulo tangte, pini non tribal atum aphan sitame alangli abang ke dim klong pek ba mepo pusi alangli ingho pen masi alangli bangso alam pardetlo. Tangte kopu-an katherak meme lapen kopu-an itum kahichi meme alam lo ma la itum chematha dam sinang. Karbi Anglong arat atum aning kachethe pen alangliphan kapahai ale kopisi kedolo non. Pini ladak Karbi Anglong along ilitum inglong akhei atum kedobom atum non amat sitame vata itum kelongle atum si ke-ong lang. Sitame non abang ke emethang akhei aphan chebarkoksi hala keche kebi atum aron repin pen itum ahavar along nangkedo atum aphansi alangli ahin pen abang ke dim klong kepekji pu abang ke nelitum APHLC asong pen ke mentune sitame chekroidun thekthe. Lapen Karbi Anglong arat atum sitame mentune sitame chekroidun thekthe. Lasi labangso alamthe abang ke nangli tongsekot pen nangli ingho pen keba alamthe abang nangli rat athengno nangli diya chohang vek nangji. Jongsi nangli diya chohang he, Karbi Anglong arat aphan nangli chinghon he, pini inglong akhei atum aphan nangli chinghon he pulo tangte nangli arpu penap anmat nangli sun serang. Nangli sun serang. Nelitum Karbi arat atum lapen inglong arat atum pini ladak Karbi Anglong lake Sixth Schedule area pusi nelitum inglong arat atum ning samchin pen kedoji aphansi nelitum ning kehang. Lasi nangli lamthe patumi apor nangli kaningje lamthe abang nangli che-withdraw serang. Kali pulo tangte nelitum ning kangsamse lapen nelitum un-an pen nangliphan nangchesong. Lahelo neli lamthe ke. Karbi Anglong arlo komatne dolang ma lason? Dolang ma avelo. Tuliram Ronghang an avelo. Lasi lapuson abangphu ke Karbi Anglong arlo ke amahang thekthedet nangji. Lapen la keche kebi atum pini lapuson nangkachesong haidet. Itum aphan lease patta kali, miyadi patta si nangpi nangji pu kachesong haidet ke. Komat ajoine lo lake? Tuliram Ronghang BJP ajoine. BJP atum si karjak ke lake. Itum dolo. Keche kebi atum ajakong aphan ke itum arjakpo pu ajoine si pini la keche kebi atum nangthur hai gente. Lasi BJP asong aphan pathebom lang pulo tangte Karbi Anglong ke itum ke reng un-elo. Mari atum. Lasi pini ason me phi kai ke lapuson keche kebi aphan longle patta pi nangji pu kaningje ke mo non aphi ta amahang thekthedet nangji Karbi Anglong arlo. Lahelo. Pini athe pi me phi kai, athe pi lahelo. Jongsi laso alam checheng di pu APHLC pen kachesong angdeng. Chesongbomlo. Ha 2016 aningkan pen ta nangchesongbomlo. Karbi Anglong arat ta amek nangphrangdunbomlo, nangchinidunbomlo, chingrumbomlo, theklonglo. Lasi non ke alangli kachephere apotsi Karbi Anglong arat jasemet ke Karbi pen inglong aso atum ke nephan ke nangchedondundelo pu apotsi non ke la non tribal alongsi kachepachongdamlo ke non. Laso apotsi longle patta nangpiji pulo don ningjelo. Kachepachongdamlo. Lason thakthaksi non la BJP det kali, non Congress along inut abangphu EM abarim lo, Ashok Teron amat ta ningjelo. Karbi Anglong alongle ke lake ha Nagaon pen, Sibsagar pen, Meghalaya alongle thanpetsi dak Karbi Anglong kekim pu kaningje. Phurkimo kachinine abang. Lapuson kaningje ke lake Karbi Anglong arat aphan kapalu, lapen alangli methang nangkachepalulo lake. Lasi lapuson abangphu aphan ke Karbi Anglong arat ke hijim vek nang. Non Tuliram Ronghang ta aduk kachekomlo. Non ke Karbi lapen inglong arat along kachepachong athai kavesi non ke ha non tribal alongsi kachepachongdam non angthek nangklangrong non. Lahelo angthek lo.